Oras, Salom, jauh, menjua-jua, jua-jua. Oleh ate maboy dapat upang di channel taon, channel langsung siturus. Natapake lao mangarang-rangi turpuk nagawi epistel tanggal 10 Agustus tahun 2027 Minggu pasapuluhon dung Trinitas adora sota mulai pangarang-rangi otta tonggo pangidoku dot hormat to kahita sudi asa ulo ita mas subscribe manugi hodongata mas subscribe jalai bagi ma videon songod dalat talau pararaton barita nauli tu dia purtibion lau mamulai pangarang-rangi otta diturbuk jamita epistelon tagalo mapandongani on dasyat tuhatta asini rohani tuhatta Yesus Kristus dohot holong setia di Jehovah amai dohot parsahoran itu di purbadia mandongani dohot masu-masu hamu salutna amen. Hatani tuhatta sirang rangatta siang uluhonotta siang tusatta ditotuhon siang Matius welu ayat 5 ayat 10 sejajarnya di Lukas pitu ayat 110 tatama jolo Matius 5 ayat Matius welu ayat 5 110 dungi bongok ma Yesus tuhuta Kapernaum. Jadi Roma tujuluna sadai duk ni solderu mangilik-ilik kibana nen nama. Ale Tuhan sai piakdo naposokku di jawuku nasariod do ibana macai bernit diahap. Dungi na Yesus madokibana rope au pabalum sai nai. Dungini do induk ni soldadui mangalusi ale Tuhan nahurang tama doau tung degiom mujawuku dok mah atasi sadok asa hipas da posokki ai garieu jolma nani razan na mangarajai soldadu muluhurok tu nasara tu sadui maho laudo ibana ya tu nasara tuun maho roro ibana jala ya hurok tu naposokku omma baen jadi ido di baen jadi longang marohani Yesus ubigesa gaberidok mamadok akan mangihutto di bana situtudo na hurokon tuhamu gari di hala Israel dan jupang au haporsiaon na songoni alai hudok matuhamu torobdo naroso gut siap purba do siap pastima gabedongat sapangaran ni si Abraham do si Ishak do si Jakob di harajau berdua ginjangi alai yang gua kanak ni harajau ni hian si babelion do isogut tunahulum maripot-ipot di sima masa angguk-angguk do napatungoripon laos di do Yesus mamando idu ni soldadui lao maho jupakoba hobar tu haporsiami jadi hipasma naposonai dinasangopasi itu sahat nahamuna na inaholongan na martua ima na ubigi na mangatusi nama meok dohok makanguluhon hatan itu hatta amen tuhita tonggo ditotuhon di almanak ni huriattei nagawe tema ni turpukon jamita siat turpukon madok gawe pasu-pasu di bagasat Tuhan
Hamuna na hinaholongan di bagasan koren itu hatta Yesus Kristus. Molo di buku Lukas pitu ayat 1:10 adong gotik tabuna beritahu di surat si Lukas alana di dok ia hidup di soldaduon lauro madapoton akka na tua ni hala Israel asa nasida pawo tu Jesus na pordui bana ropa melupon manang na pordu Yesus pa balupon sahit ni na posona alana tuk sotolak ni soldadu de tong dirina pajupang do Jesus dala jabuna pe tuk so patut do hurak tama do jabuna de tong lau de kion di Jesus ai direjumi di bana sahalak na lea di hadapan di Jesus. Jadi di hadapan di Jesus. Jadi si ani berengotta do adok saya dan nomor sahid dalam nomor sahid itu memang terrejumi sebetulnya kira zolban swargadon alana budak go memang kata bata ibai son naposo saya kira duli ala yang ko sasit tonga maksud na ison budak ni iduk soldadudo mana perbirodo namar sahid sarion mana lumpu dan bui merdelen jala hati do di ayat to alana luar biasa di si tabereng nakpe bui sasit tonga Pitor gation ni hidup ni soldaduon budak ngai mulu dak terpakai we angga lumpuh bui do pihak konone dele di buat temu bui na malu mati sih we tanopot lubang-lubangi alai nak songoni hidup ni soldaduon tung macai holong rohana tu budak ngai satu badnai tang binoto anda songon dia pebuat na alai dapat rohana do hatu badnai masa do par hatu banu ditiki memang jadi saya di dulu ibadah do sabui melum nian hatu badnai alai dak dapot di begi-begi du di soldadu do ya Jesus holam makatai saya di budu melum saya ni zolma melum saya be boleh na melum bo ngagoda ni boto songoni ipe huti bana do horo akan masa di kota Kapernaum. Ai sido no lilik Tuhan Yesus karejo do pamak babal makana marsai tak pola konjulu ibai dia kamiak do dia nasingai ale ha tapi do ngemelu. Ka memang ngaung go ko ni izama. Melu guda ngakasai daong na subelu. Akana hona sei tapi gawe bui normal muse. Yusir kabigu perdahati. Jadi bigi-bigi baritai duk di wote bana ro Tuhan Yesus tuhuta Kapernaum. Tur di usaha honi bana do buasa bui Tuhan Yesus. Lau pabalupon. Hatu banna budak nga nama saiti. Di sini ada disuruh bana ke situ di halak Yahudi narong Kapernaumi dan jok rak do Yesus di sinagogi narong di Kapernaum asai dapoton dan Yesus mengilik Yesus pamelu saya dia tu benai hatu benai situ di hidup ni soldaduon sido taboto mulu arong na naik si eahan balai sono si pemelumon porludo na saling mendukung di usaha mengeludui habalumoni dak saling menjegal tohori mardasa do itu akasitua di Yahudi
ai ketua ni manangin du isul daduon ai gudangin na iba bana aka sumbangan asa siduk sinagoge na di Kapernaumi lau sido iba aka situa ni Yahudi mangilik Yesus nga gudang di ba ini memang akan naso sagama mulu berjuru basigurupan mulu masak kehagogotan dihaporluan na macaya perlu ba di kodo na masih dukungan kalau di sodo tabotong berita kesituan di Yahudi mendukung naso Yahudi mengalui hemelumut tu Yesus luar biasa deh tang masih kafir-kafirak kalahi dangi dokko na wasa mangeru tu kafir ri Yesus i dangin nak situan ni Yahudi hope kafir ro dangin na jadi dangong masa isi takbir sadok na perlu hamelumun ni sahiti ikuboy hilalaon ni hatuban ni hidup ni soldadun na perlu do songonete di negara open waeng mulunay ngatasan aka sahit ni masyarakat sahit ni zolma abalagi songo sahit covid na masahi udak sabe tong masih kafir-kafiran akan nasusah agama nasusah porsyaon nasusah bangso naso sarupa sukuna manang margana manang asal usulna alai keboy ma masih rupa-rupan satahi sauruan rak mangedudui hemelumon ni sahidi moliate mai tikina masai covid na masahai kira tadi dia do pangalahon ni bangsa Indonesia na songoni memang sauduran do presiden lau mengatasi asa haru mago kompetisi di Indonesia ayak katentara mana gumudang berdel satu keharangan tu dia tu desa-desa tu huta mapaksin asa boy kebal rakyat Indonesia tu kompetisi dalam pola nomor 30 juta ini sangai vaksin jadi mau lihat mana semua ni buru-buru itu tong lau mengatasi kemiskinan uppe lau mengatasi kemiskinan uppe memang hapugusuno dan rikot akan naso sagama naso samarga naso saliran naso saporsiam bas kapir-kapiran manang masih bedet di tangiang asa sudet akka mago sahik ni masyarakati sesudah mago akka hapugusuni ikko masih tukul-tukulan do ipada ubema dirina sian na say masalah honak kahalak aso sagama ibana asa susabangso dak sahuta dak sarupa warna kulitna imeda perjuluan ta parsiadari mulo tajaha beritena uliud di Matius di Lukas ate na di banai si parsiadara setrupukot tabereng do situ ni manang na induk ni soldaduon satu na boy pajupang do Yesus do na penong isuri bana akka situ ni Yahudi pajupang do Yesus dak sonang rohana so pajupang bana do Yesus sendiri mangido asai pemelum sai ni hatu bandai perdili kibana do Tuhan Yesus Jepang pihak kona posok kunang di jauhku sarion macaci di lala pemelum mana jalan memang tulus do alus ni Yesus ropeo pemelupon ropeo tu jauh maksudnya
jauh ni idung soldadon. Alai tur mangidorak bo tu rohani idung soldadon naso patut nang layak jauh na dalanan di Jesus nasun belgay nasun buluni. Alana terus terang mula pimpinan ni idung soldado jenderal utibus ya jenderal do pede tong ibana Jesus dia do panda so na urak tamaru jabuku dalenamu Tuhan na hola kata sakabebe pedo melu bui alana upi anggo pasukaku boloro korro tu so ro laho tu salao odula ini ula apalagi ba ho Tuhan horo na sunggugu itu maksud ni idung soldadon hola sakabebe do koko melu bui nena jala memang hataridan ni haporsiaw na tugurui jala polaro dipuji Tuhan Yesus idung soldadon di haporsiaw nai enak kena juk pangi Jesus song ni gugu ni haporsiaw do belge ni haporsiaw di tonga-tonga ni ada Yahudi na juk panga lau mangagu Jesus do alayang gon butul-butul lu mangakui Jesus do nasud gugu namar puaso utibu si nak kasait do akan amanahiti. Jadi hamuna nahin naholongan si Anita bereng boy do haporsiaw ni sasahalak haporsiaw na tugu nagugu do nabilge mangotak tu halahan mulu haporsiaw ni dipasang lau mangido si pangidon na tu Jesus ayang guna marsahiti di sokan tak pajupang do Jesus idung soldado do pajupang do Jesus jalai pakatayon na sida na marsahiti do say pemelu. Jadi sini bototta do ahaporsiauta dang magupu lao mangodihot lao pemelu pun sahin idol manasing. Lawa say leo Tuhan Yesus dari kok nidol manasing. Jadi muli misalnya tak boto masa bencana alam isa ada tempat tak boleh kudulis ijugo da martangnya kita tutuhatta Tuhan urupi palua akajol mana dihutai siap bencana alami mulutungom na salah ngamate jakko di badai lebungwin na homa muse na paulakon haring ganon di ngulu di nganani mulin na hita tangyonon itu hatta di nakpihita di Sumatera nama saya memang di Papua marang di Kalimantan tidak percuma tong tangiang pangiduan nama rodolat tu haporsiaon na gugu na wilga mangidu tu Tuhan Yesus hidupan di konggir-gir kita martangiang manangyakon negarata ada mangidu nunangi manangyakon bangsota manangyakon ekonomi negarata bangsotaon asawoy ditanggulangi manangyakon asa umatok mago habugusud setonga-tonga ni bangsa Indonesia sudah nang merdebar manangyakon asa unang gutur ala ni pemilu dan yang ro nasing dasing dagu gende manangyakon asa dilihat Tuhan sada presiden na betul-betul magir mewek Tuhan kasih tangyakon matongin manangyakon unang masa porang nuklir manangyakon asa selesai sidungot porang Ukraina Rusion
Ay sunyatu sana halamatan ni. Jadi gudak si tanya konon ni, apalagi kita no prosesu Tuhan Yesus. Jala karongan naso prosesu Tuhan Yesus pe, naso gawe pangiu ni Yesus pe, alai prosesu Tuhan Yesus, dengan do martanya tu Tuhan Yesus mangido. Unang gawe tanggap buhina mangido tu Tuhan Yesus. Tuhan songonor rekod dia kadol mandari serui. Leo ni Tuhani. Ay horo da sungugu nabui mga leoning. Masa do na isan akasahit menular. O tapi may Tuhan leo kamalumutok kanokona jala jaga ma marhiti hagugumi asaw na ngaumbe nahona sahit di nganani. Tanya ko kita tuk songoni. Jadi nong gawe pangihut ni Jesus boy do bertanya songoni dalu wajib bi. Naso pangihut ni Jesus pe ipasang maha porsyau tu Jesus mangilot tong. Asau lu Tuhan Yesus mangalean. Dalam mulu naso pangihut ni Jesus manarar tanya songoni tu Tuhan Yesus ba pujian ni Tuhan do. Ay wasa iya ibang sokku dai sanan nong mangihut to nawan. Dang martangi yang song kalahonin non narotongi. Ate. Jala memang iparsita Tuhan do asa buruk kabangso. Sesegala macam, sesegala dia purtion. Gawe sapanganan do si Abraham, si Ishak, si Jakob di hara jauh benua ginjang. Jauh di dang jatusan nih. Ya saya terus do ginjang rohana. Sosora do pe horua pe cerita di sejarah do na saya pernah ajar dia bang sejauh diun. Alai tong horua dang jora. Terus do satu sonari. Tang naulu alo gabang ni Yesus Kristus. Hape hobar tu natar sura ibu kepada darubiro. Hapanuri rangon, hatuharon ni Tuhan Yesus Kristus. Ibu to nasida di. Alai saya terus do bemet juga. Baunang mania tatanya ko majauh nang be masa Holocaust song na masa itu nasida. Ay tunggu nang masa songon na masa bidan ni raja di buka desar tu nasida. Ay ulu din na mangulak ko masa sejarah. Ati. So na ilo ngi perjamitay. Ba pangiluan itong nang besongoni alay jauh dio perlu don. Nakpedok Tuhan Yesus sakanak ngi harajao ni gawe ko dang ronon dari tu dahulu maripot-ipot. Asa isi masa anggu-anggu aku dapat nguripon. Tonggo tanya kono ta jahudi. Asa unang gawe songoni nasi mamuse. Alaya sa rotu Tuhan Yesus. Mengalubiani sian halak Roms induk ni soldadun Romar sobat tu Tuhan Yesus badok. Tuhan Yesus atasi jo masalah nek kadol manay sanan. Jala pakke mahami do mengatasi ke masalah ni jol may kunin non dia jauh do saudarion. So nak kita. Jadi hamunan nahi naholongan dang magupo haroro ni induk ni soldadui bata foto Yesus. Ay jelas dalus ni Yesus. Lama ho jupak koma hopar tuha porsiau mi dinda Tuhan Yesus do tiduk isul dadui. Tagi do kumelu mei hatu bemidau. Kan itu naik. Dai dak kola ni ha porsiau di idung isul dadu tak sol holam melu mi hatu bennei. Do soal belga ni Tuhan Yesus di goduda. Ubelga si anak kakumadan na yaitu Tuhan Yesus si. Jala kawi gurang go akka perbira manangiduk ni soldadu ni halak Rom nagawi pangihu ni Yesus ti pudian nyaret tong dung dibotok kawiri tong kawi gurang go siya kalahisian na sa halak dahuri gawi pangihu ni Yesus bahkan di pudian dare doktor 200 tahun Raja ni Eropa gawi pangihu ni Yesus do si Konstantinus Kaisari. Jadi
Ihita pe memang nasosod di julot ta porsukon ni alak ta pangidui asa melu alai di sapingi mat sai gudang ko pinata porsia itu tuan Yesus to jalai mananang masa tunguluta bono gaya berbeda na uli hita ay totu iduk isoldado pe tongko pa buah-buahon na masa tu hatu benay na binani Jesus ato gaya berbeda na uli bana imana masa habar tua porsian na do pangalahon na rin gani na so mabay permusuhan tu halak Yahudi na masih hurupa babay bagas doron ni Tuhan sinagogi di Kapernaum doho doi masa gawe berita nauli tujol mana humaliang gawe si tirus satu nuang si Herodes pe sa sitong nga Herodes na wuluni tanga pala keturunan ni halak Israel halak Yahudi peranakan do alai bano do pauli bagas joro kan pagagakon basi Cyrus pe raja Kores ya Persia itu kala Yahudi do ni alai bano do napajong dong bagas joro di Jerusalem asa tumbal gas itu tu Jehovah Elohim na sinomban ala Israeli. Jadi hamuna amang do tamu nang song ni dua dus di tuhat tanak tuita no engon. Jupak koma hobar tuha porsiami. Memang mulu ruhek no porsiam tatung badang badar ruhek mama saya sa. Dan terpaltak. Nanti mulu sanksi do hita. Batong masangsi sadang jadi. Hobar tuha porsiam tado. Jadi kumbersigugu do hita. Mulu sa songon na ruhek na wea porsiota ba tapagopos. Jalulu do tuhatta do ngatta lo pagopos sok ka porsiota tong. Asa unang logar-logar. Ate ay ha porsiao ni ima gawe hanguluan do di hita tong. Ima nagawe si pausoron ni rohata asang giat hita na pangihut ni Jesus buitong songon hidung ni soldadon mangalubian ni siya tugu ni haporsiyaw nai do belga ni haporsiyaw na do gugu ni haporsiyaw nai haporsiyaw ta alay ngok ma haporsiyaw naong manada hadwaw na siya Tuhan Yesus Kristus ikot do di huti do akapabayanan pambayanan lao patupahon hasonangan di jolma akan no pinarua di Tuhan Yesus siya nakaparsay itu siya kapubusun do siya kananasingay. Tugas temay ay menulo tapatupay jelas do gawido tita dapotan hanguduan na matsaydengkan dia siya nganon. Pasu-pasu Tuhan tamay ita sa doona. Amen. Hali Tuhan Jehovah di batama nami mauliate ma di bawah hatam do gugu ni haporsiaw ni du ngisoldado ni ala Romay nagawi tiruan di hami tong asabuy hami marpanarihot tuak kajolma namar dangol namar sahid namang makilala hatsit ni ngudon asabuy balue siya na hatsi to ni balue siya hadangolo ni ala ni belgan ni asini roham tong asima rohap tuhar ramoti bang sonami asa tong balue siya nakahatsi to ni asabuy hami tung matsaydenggan mamuji pasangap pokok nang di negara namion ramoti ma bangsa Indonesia Tuhan ramoti nang pangisi ni Portibio padau makaporangi leong madamem na sumurungi lau dayun ni jolma manang di dia pe jolma maringanan hasonangan ni sak koima Tuhan boy didai akahuriam di lia Portibio terlumubi di Indonesia on mauliate mariho marsangak mahului ma Panginoon nami mariti Yesus Kristus Tuhan nami